Cześć, mam na imię Maria, jestem Białorusinką i już trzeci rok mieszkam z rodziną w Polsce, w Krakowie. Dostałam od Państwa wiele wiadomości, że mało znacie o Białorusi, że Białorusini mało o sobie mówią i w ogóle mają słabą samoprezentację. Więc dziś postanowiłam nagrać dla Was taki filmik o niektórych sławnych moich rodakach, rodowitych Białorusinach, a także znanych osobistościach białoruskiego pochodzenia. Lecimy! I zacznę od najbardziej uderzającej osobowości Franciszka Skaryny, pierwszego drukarza książek nie tylko Białorusi, ale wszystkich ziem wschodniosłowiańskich, naukowca, humanisty, pisarza i wybitnego pedagoga, naukowca medycznego. Skaryna urodził się w Połocku w Wielkim Księstwie Litewskim. Tam otrzymał wykształcenie podstawowe, być może uczył się łaciny w działającej przy klasztorze szkole Bernardynów. Prawdopodobnie w 1504 roku został studentem Akademii Krakowskiej, lecz dokładna data przyjęcia na uczelnię nie jest znana. Na uniwersytecie Skaryna uczestniczył na zajęciach z filozofii i logiki. W 1506 roku Skaryna ukończył Wydział Sztuk Wolnych jako filozof z tytułem licencjata, a później otrzymał tytuł licencjata medycyny i stopień doktora sztuk wolnych, o czym świadczy wyraźny napis Franciszek z Połocka, Litwin. Następnie Skaryna przez kolejne 5 lat studiował w Krakowie na Wydziale Lekarskim, a doktorat z medycyny obronił w listopadzie 1512 roku, pomyślnie zdając egzaminy na Uniwersytecie w Padwie we Włoszech. Jednak to, za co Białorusini najbardziej cenią Franciszka Skaryny, jest fakt, że w 1517 roku w Pradze on założył drukarnię i wydał przetłumaczony na język starobiałoruski psałterz cyrylicą, pierwszą drukowaną publikację w dziełach białoruskiego i wschodniosłowiańskiego druku. Skaryna opublikował 23 księgi Biblii, co stało się znaczącym wkładem w rozwój białoruskiej i wschodniosłowiańskiej kultury druku. Skaryna, będąc synem kupca z Połocka, potrafił udowodnić, że od arystokratycznego pochodzenia najważniejsze są powołanie i zdolności. Franciszek Skaryna jest uznawany za jednego z 40 znanych absolwentów Uniwersytetu w Padwie, obok takich wybitnych naukowców jak Mikołaj Kopernik i Galileusz Galilei. Jego portret zdobi salę pamięci Uniwersytetu, co świadczy o uznaniu jego wkładu w rozwój nauki. Myślę, że wszyscy widzieliście ten obraz. Autorem jego jest Marc Chagall, pochodzący z Białorusi. Marc Chagall urodził się na terenie obwodu witebskiego i pochodził z rodziny żydowskiej. I tutaj chcę uniknąć szeregu pytań i dyskusji na temat żydowskiego pochodzenia i przypomnieć o żydowskiej strefie osiedlenia, który przechodził przez terytorium współczesnej Białorusi, Ukrainy, Polski, Litwy, Mołdawii, części Rosji i Łotwy. Wprowadzenie tej strefy wiązało się z aneksją tych terenów przez Imperium Rosyjskie w wyniku rozdziałów Rzeczypospolitej obojga narodów i chęci ograniczenia rozprzestrzeniania się Żydów do kraju. Pomimo ograniczeń na terenie strefy osiedlenia rozwinęła się bogato kulturowo i religijnie społeczność żydowska, pozostawiając znaczące dziedzictwo w historii i kulturze wyżej wymienionych krajów. Marc Chagall to utalentowany malarz i grafik, wybitny przedstawiciel awangardy artystycznej XX wieku, który podbił świat swoim niepowtarzalnym stylem i szczególnym podejściem do życia. Do najsłynniejszych obrazów Marca Chagalla należą Ja i wieś, Kalwaria, Widok Paryża z okna,
Błękitny dom, Spacer, Biały krucyfiks, Exodus, Wojna. Oryginalne dzieła Marka Chagalla zdobią największe teatry w świecie. W 1964 roku artysta namalował sufit do opery paryskiej Garnier, a w 1966 roku stworzył panele Triumf muzyki i źródła muzyki dla nowojorskiej Metropolitan Opera. Utalentowany malarz także pozostawił swój ślad w literaturze. Za jego życie, poezję, esсе, wspomnienie w języku jidysz były publikowane i tłumaczone na język rosyjski, białoruski, francuski, angielski, a jego autobiograficzna książka Moje życie zdobyła światową sławę. Następny znakomity Białorusin to Żores Alfiorow. Laureat Nagrody Nobla 2000 w dziedzinie fizyki. Żores Alfiorow urodził się w 1930 roku w Witebsku. Dzieciństwo i młodość spędził w BSRR. Jego rodzice byli rodowitymi Białorusinami. Pomimo tego, że większość swojego życia spędził w Rosji, także jest uznawany za białoruskiego naukowca. Żores Alfiorow otrzymał najbardziej prestiżową nagrodę za odkrycie półprzewodników heterostrukturalnych, które są dziś stosowane w nowoczesnych komputerach. Inne osiągnięcia naukowca wykorzystano przy opracowaniu ogniw słonecznych do baterii kosmicznych, stworzeniu efektywnego kabla światłowodowego, lasera CD, urządzeń odczytujących działających w oparciu o metodę dekodowania oraz wielu innych urządzeń. Mimo że mieszkał i umarł w Rosji, zawsze naukowiec pamiętał o swojej ojczyźnie, o swoich korzeniach i stale odwiedzał obwód witebski i inne miejsca na Białorusi. Następna osoba białoruskiego pochodzenia, o której dziś chcę opowiedzieć, to już nie mężczyzna, a kobieta. I to jest Sofia Kowalewska. Z domu Korwin-Krukowska. Matematyk, mechanik i pisarz. Została pierwszą na świecie kobietą profesorem matematyki. Korwin-Krukowscy to starożytna rodzina szlachecka, znana od XV wieku. Sofia spędziła dzieciństwo w majątku swoich rodziców po Libino w obwodzie witebskim. Sofia od najmłodszych lat wykazywała duże zainteresowanie naukami ścisłymi, chciała zdobyć wyższe wykształcenie, ale wówczas w Imperium Rosyjskim nie wolno było kobietom wstępować na uczelnie wyższe, a na wyjazd do innego państwa wymagana była zgoda rodziców, której nikt nie miał zamiaru dać. W rezultacie Sofia musiała kombinować i w wieku 18 lat postanowiła fikcyjnie wyjść za mąż za młodego naukowca Władimira Kowalewskiego, pochodzącego z obwodu witebskiego, i wyjechała na studia na Uniwersytet Heidelbergu, a następnie na Uniwersytet w Berlinie. Kowalewska wniosła znaczący wkład w analizę równań pochodnych cząstkowych i mechanikę, a także utorowała drogę przyszłym pokoleniom kobiet w nauce. I ostatnia na dziś osoba białoruskiego pochodzenia, o której chcę opowiedzieć, to słynny artysta, malarz, muzyka i kompozytor Napoleon Orda. Napoleon Orda znany jest ze swoich akwarelowych widoków miejsc historycznych i pomników w Europie Wschodniej. Szczególnie miejsce w jego twórczości zajmują zamki, pałace i kościoły, które przedstawiał z dużą szczególnością i dokładnością, dzięki czemu jego dzieło stanowią dziś ważne źródło dla historyków i konserwatorów. Napoleon Orda urodził się w 1807 roku we wsi Wrocławice, obecnie w obwodzie brzeskim, w rodzinie szlacheckiej. Pochodzenie Ordy pozwoliło mu zdobyć dobre wykształcenie i dalej zająć się sztuką. Także w młodości Napoleon Orda brał udział w powstaniu
przeciwko Imperium Rosyjskiemu. Po stłumieniu tego powstania był zmuszony opuścić kraj, wyemigrować najpierw do Francji, a później do Włoch. Wracając do ojczyzny, Orda rozpoczął swoją rozległą podróż po dawnej Rzeczypospolitej, tworząc swoje słynne akwarele. Napoleon Orda pozostawił po sobie ponad 1150 akwareli, które dziś znajdują się w muzeach i kolekcjach prywatnych na całym świecie. Oczywiście o moich słynnych rodakach Białorusinach mogę opowiadać dużo więcej i długo, ale wtedy mój filmik będzie dłuższy niż Potop. Dajcie znać, czy interesują Was filmiki w takim formacie na moim kanale. Jeśli tak, to na pewno jeszcze nagram dla Was kilka części. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinku. Nie zapominajcie zasubskrybować mojego kanału, a także będę wdzięczna za aktywność na kanale, za komentarze, kciuk w górę, a także drobne wsparcie finansowe na kawkę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!